accueille maintenant avec ma prochaine invitée. Son nom, c'est Milena Gorski. Alors, on écoute Milena, sans plus tarder, toujours à Solo Box Poésie Music. Milena Gorski. Merci à Eric de nous avoir accordé cette petite interlude musicale. Merci beaucoup. Excusez-moi, j'ai vu comme petit problème avec la console, avec le son, j'espère que ça ne vous a pas trop importuné. Si tout le monde a passé un bon moment, on a passé un bon moment, fait que... Maintenant, j'aurais aimé proposer quelque chose de plus personnel, mais c'est toujours pas mal en lien avec Dédé Fortin. Tout ce qui est solitude, remise en question, côté un peu bipolaire, puis j'assume totalement. Fait que on va continuer avec un texte du recueil en cours ici. La couleur de nos yeux. Je vis le vert à travers le gris. C'est ainsi que je compris que je suis folle. Combien de fois, échapper à moi-même, je tombe et me retrouve par oblique, dans un sommeil à demi escamoté. Lutte d'un univers vampirique, s'octroyant tous les pouvoirs sur moi. Et quand je prends conscience qu'il y a eu du tracas, je me tâte et compose une charade dont le sens est une immense mise en scène. Une vie pour s'essayer à espérer, à cacher le moindre de ses pensées. Il ne me cache rien, il est le plus authentique. Les plus authentiques sont tous d'honnêtes bâtards qui ont compris que le vrai amour, le vrai, fonctionne sur l'acceptation profonde de soi et de tous les aspects le composant. Que le bien et le mal n'existent pas. Et ceux-là mettront bien des années à se faire comprendre. Mais très sauvages s'affinent peu à peu à leur côté. Les rustres et les violents, les alcoolos et les musicaux. Si une autre planète se met à penser qu'elle est plus intelligente que nous, les éléments surnaturels nous montrent qu'ils nous ont déjà annexés. Que par endroits, leur décalage quantique dévoile de façon cryptique leur suprématie. Les chats sont d'excellents avertisseurs de présence. C'est uniquement à nous de déterminer si l'on pense qu'ils sont après une mouche ou un fantôme. Le vert du gris toujours. Sois en paix en toi et le reste suivra. Tes yeux, tu es dans les miens, je suis. Merci. Je vais enchaîner avec Guts Poetic. Guts Poetic, écrit il y a quelques temps dans une espèce de... Bon, on va pas y donner de nom. On va juste écouter. Je connais le sentiment de la descente, celui où tu entres lorsque ton boogie wonderland te quitte. Le froid des dalles grises d'un poste de police plutôt bien équipé, plutôt mal paumé. Je cherche partout dans ma tête les moyens de m'en sortir. Quand le défaut des deux transparaît aux autres et leur donne le goût de s'enfuir, moi j'ai déjà disparu par le col de ma bouteille. Et je jette ces quelques mots par-dessus le clavier. Est-ce que je suis bizarre? Est-ce que je suis bizarre? Well, these are chemical times and we're just muppets of ourselves. I ate it when you lied ce soir. J'ai reçu, je le jure, des décharges chimiques de vérité. Je suis comme une cocotte minute prête à exploser. Lying eyes, undigested porn. Tout nous enlève à nous-mêmes. Bien que ça me coûte de le réaliser. Et je capote, je sais plus vraiment me retourner. Je devrais peut-être espacer le jeu de la bougie et du bois pour éviter d'incendier notre nuit d'ardoise mouillée. Je n'aurais qu'un espace où inspirer une goutte d'oxygène. Et un cauchemar t'embarque. C'est celui du chat qui veut t'attaquer. Et tu ne respires pas, il rôde autour de toi.
Il s'en prend encore à moi, le chat est un ninja. Il me griffe et agrippe le kimono de l'homme en qui j'ai tout mis sans le savoir. À ce qui paraît, demain c'est jeudi. À ce qui paraît, demain on prend la thérape sans le savoir. La réalité est une pute qui frappe plus fort que le rêve. Je veux ressentir le soleil et pourtant je tremble. I have got slime on me, I am slime. Et je dois absolument inverser ce processus, sinon je vais devenir folle. Et non, la descente, ça me fait pas, je commence à être insultante. Il aurait trop bu, il en aurait trop dit, il avait peur de briser ses illusions. Et je me suis donc auto-censurée sur le top. Un bébé chaton qui manifeste bien trop ses émotions. Il mord dans le câble de la télé. Ah, ça y est, asseoir, Léon est déchaîné. Léon le chaton, c'est un matahari de songe assassin. Je reçois toutes les idées noires dans mon estomac. It's gonna hurt a lot and then you feel nothing. Si je me retrouve à récupérer la pourriture consignée du plastique, considère mes envies toxiques de récup artistique. Le monde ne me parle pas, puis je ne lui adresse pas la parole non plus. Anyway, one day we wake up and we die. Tout seul ou à deux, on est solitaire en dessous de la couche de vernis. Mon moi intérieur jouit intensément de me voir perdre. Burk, I want to break through et voir le soleil. Tu vivras et mourras célèbre, mais déchu de ta propre inespérance. Qu'est-ce que ça veut dire, tu crois? Que je me rappelle jamais du code postal, de la place où je reste. La vérité, you know, la vérité est ce qui fait le plus mal. Tu veux pas, tu ne veux pas, et tu es si froide déjà. If the seas get 50% more plastic than fish by 2050, the earth below would just have to shake us through. I'll live long enough to write something to last forever. Et j'ai envie de la jouer trop wild à soir. Faut que j'arrête de faire comme avant. Aujourd'hui, on joue plus. Aujourd'hui, on se lance pour vrai. À date, ma vie fait peur, elle raconte l'histoire d'une rateur régurgitant de travers le verbe aimer. On voit bien, c'est évident, il y a de quoi de coincer. Et I don't know what to do to unbe myself. I will live a long time backwards if I don't act now. Et la nuit s'avance dans mes couloirs d'attente incertains. Et si ça explique mes gestes handicapés, c'est nul et le bâton sévit, I don't know what to think now, it's all out. Comment savoir si l'on ne s'aperçoit pas en parallèle, si par hasard les fous dérangent par leur trop grande lucidité? Je devrais tout simplement les arder, apprécier au moins 1000 fois d'aller se faire foutre, de devenir mère de famille frustrée. T'as raison, je pouvais pas comprendre ce que c'est. Aujourd'hui, ça commence à rentrer un peu comme un cheveu sur la soupe au beau milieu d'une histoire digne de contes de fées. Oh, dangereuse cinglée, mais quand vas-tu t'arrêter?